tere vlog! Täna me lähme siis toidulisandite koolitusele. Ma ei mäleta, mitu tundi see oli. 9:15 kuni 14:30. Tegi sellest, võtan teid endaga sinna kaasa. Iga treenerina tasub ennast alati harida. See koolitus oli vist äkki 10 eurot ainult, seega tule minuga kaasa. Ma loodan, et ma saan ja jõuan seal filmida. Mu YouTube on jäänud natukene seisma. Seega parandame seda. Mul on plaanis teha minu ilulemmikud. Seega mul on juba olemas asjad, aga lihtsalt on vaja istuda maha ja filmida. Aga it is coming. Kuna õues on ainult 5 kraadi ja eile oli päris külm, seega moeproteiini puhver. Uuesti. Eile põhimõtteliselt oli niimoodi, et peale seda seminari / koolitust ma läksin kesklinna, andsin trenni, siis tulin koju, sõin, käisin pesus ja täna on uus päev, neljapäev. Juuksed on värskelt pestud. Siis täna ma arvan, et ma teen niimoodi, et ma lähen jõusaali. Hommikul käisin jalutamas ka, siis õhtul pilatesesse. Kuna see pilatese trenn ei ole nagu minu jaoks väga raske, koormav, ta on rohkem selline mõnus. Vist on siuke plaan täna, aga muidu tavaliselt 2 trenni ma päeva jooksul pigem ei tee. Midagi ma tahtsin rääkida eilsest mõtteid, mis mul tekkisid seoses selle koolituse / toidulisandite seminariga, on see, et mul on väga harva olnud toidulisanditega seoses üldse mingeid storiesi või postitusi. Ma olen alati rääkinud, et toidulisandid on soovituslik, nad ei ole hädavajalik, et ma alati räägin seda, et vundament on tähtsam ja nii. Mul oli ühe brändiga nagu kokkulepe, et nad varustavad mind kõigega, mida mul on vaja ja mina siis näitan nende uut proteiinipulbrit, eks ole, selline oli nagu deal, okei. Aga peale seda koolitust ma võtsin, mul oligi kokku ainult 2 postitust toidulisanditega seoses ja ma võtsin need mõlemad maha. Ja ma võtsin need maha, sest et ma tunnen, et ma saan olla parem. Mitte, et ma oleksin soovitanud või jaganud täppi või midagi sellist, aga ma saan olla parem. Seal esimeses postituses mul oli üks omega 3,9, mis ei ole nagu kõige parem. Sellepärast võtsin selle maha. Teine video olid need proteiinid. Ma söön seda proteiini, ma küpsetan sellega, aga mulle ei meeldi selle turundus. Et umbes, et see on nagu naistele. Et kuna sinna on lisatud nagu mingisuguseid, seal olid selline biotiin, mingisugused asjad olid nagu sees, et umbes, et sihtgrupp on naised. Nagu umbes nagu see firma Women's Best, et me teeme lisandeid, supplemente nagu naistele, et pakend on kõik roosa nunnu on ju. Aga siis mõtlesin, et ei pea nagu tegema naistele ja meestele nagu eraldi asju, tegelikult nagu see kõik ongi lihtsalt nagu turundus, kuna ma olen ikkagi autoriteet mõnele inimesele, proteiinipulber, mida tegelikult nagu pole inimesel vaja ja suht paljudel ikkagi see tekitab seeda nagu probleeme, puhitusi ja niimoodi. Niisugune bränd hetkel, mis mul ongi siis koostööna alles jäänud lisandite poole pealt, on siis FitEgg. Ja neil on siis nüüd tõesti nagu puhtad koostisosad, ma olen neid kõiki tooteid proovinud, kõik tooted mulle meeldivad ja vot see, mida
nagu firma, mida isegi nagu toitumisterapeudid julgevad soovitada. Vot niisugust asja ma võin nagu kuvada enda kontol, et lihtsalt mingid mõtted, mis tekkisid mulle. Hea peegeldamine oli minule endale seal koolitusel, et lõuna. Igast manti. Rikad, makaron, hakkliha, ketšup, pesto. Ma tegin juuksed korda ja nüüd ma lähen trenni. Tavaliselt ma käin trennis varem ja kui ma pean hakkama minema trenni peale lõunasööki, siis mul hakkab juba veits nagu ei taha minna. Ehk siis mul kõige nagu parem aeg või nagu minu peak on peale hommikusööki. Aga ei ole midagi, lähme käime, teeme ära ja võtan teid kaasa. Trennis on käidud, ma käisin üle väga-väga pika aja Lidlis, sest see on Tehnopoli džimmi lähedal ja ma näitan teile, mis ma ostsin ja see on normal week in my life igatahes, nii et mina ei ole mingi perfektne, onju. Aga ma alustan malbetest asjadest. Soolapipra topsid, 5 euri. Ma tundsin, et mul on vaja, sest et see praegune soolatops, mis on hästi vana ja sealt võtsin selle kleepsu ümbert ringi ära ja siis mingi on selle liimiga koos. Nüüd iga kord, kui ma võtan seda, siis on mingi... Aga nüüd on asi lahendatud korras. Ja siis, ma ei tea, ma loodan, et see on hea, pole proovinud. Pistaatsia maitseline kohuke. Kõik, mis on pistaatsia, send it in my way. Siis mustikad. Kilohind oli kas 10 või 11. Noh, vähemalt ei olnud 17 või midagi. Et ma mõtlesin, et ma treatin. Ja päeva parim osa. Ma olen nädal aega juba cravinud mingit saiakese moodi asja, aga ma mõtlesin, et mul on mingi pagarisse, et võtan mingi uhke ja siis võtsin Lidlist ühesõnaga pistaatsia saiake sõõrik. Nii et ma loodan, et see on hea. Aga kõigepealt normaalne toit alla, siis sõõrik. Ja mis ma siis söön? Ühe keedumuna, kodujuustu ja siis. Nüüd on põnevam osa, kui kodujuust on söödud ja ma lammutan seda sõõrikut, aga ma oleks pidanud vist ikka mingi pagari kotta minema, sest et nothing special. Sai hetkel ainult sisuni, ma ei ole veel jõudnud. Aga noh, tuleb leppida nüüd sellega. Nii, ma näitan teile ka vlogis. Ma tellisin Trade House'is siis paki Scalp Vitality Essence'i. Ülihea. Jõuksur andis proovida. Testerid ja ma olin kohe sold Exfoliating Foaming Scrub. Ja siis minu kõige lemmik on firma viimistluseks Lööve & Grip Sensitive Hairspray. Ma seekord võtsin ilma lõhnata, et eelmised mul olid karamelliga alati, aga mõtlesin, tahaks proovida midagi nii-öelda neutraalsemat. Nii et selline ta on. Vaenlasi.
käisin siis Tesse stuudios Reformer Pilateses ja ülinais oli. Treener oli mega oli näha, et ta on investeeritud treenerina, et ta teeb seda kirega, hingega, südamega, energiaga. Vau, mega tore oli tõesti, ülitore treener, tüdruk. Ja seal mingid tuharaharjutused on ülirasked, reaalselt, ma ei tea, siukest sensatsiooni sa ei saa jõusaalis ka kätte. Nii et proovitrenn on 15 €. Tulge Tessesse, Reformer Pilatesesse. Tere vlog, täna on järgmine päev ja täna meil on plaanis küüned. Ma käin Marina juures juba päris pikka aega. Võib-olla tuleb Oneri pakka, ma ootan seda ka väga. Käes on teise kohvi aeg ja ma mõtlesin, et kui ma vahepeal jagasin, et ma üritan piirduda ühe kohviga ja et kui ma tahan teist kohvi, siis ma teen decaf'i või ma teen teed. Aga siis ma mõtlesin, et miks ma ennast piinan? Seega, nüüd ma joon 2 tassi päevas, aga mitte rohkem, 2 on piir. Aga see on täpselt paras doos. Tegelikult on väga lihtne, sest inimesed piltide peal olid päris ja nad istusid seal fotograafi ees. Tulin vanaisale külla. Läksime maale, siis ma tegin ühe klipi. Ja nüüd, kui tuleme tagasi, siis on teine. Täna vlogi ei saanudki teha. Pigem vist mitte, jah. Under the neon lights we sway, lost in the music, let it play. Feel the rhythm take control. Midnight vibes will steal your soul. Midnight vibes will steal your soul. Midnight vibes will steal your soul. Täna meil on siis, mis meil on täna? Burgeripäev. Burgeripäev. Cheat day. Ma vlogin alati salaja. Me tulime nüüd Sakus Saarmasse, ma ei ole üldse jõudnud kaameraga rääkida. Väike prep. Hommikul käisin trennis Mustikas, tegin saali korda. See nädalavahetus on olnud puhtalt sihuke emadele pühendatud, võib öelda. Ja
täna siis tõesti on natukene eriline õhtu, et oleme planeerinud, et sööme mingit burgerit. sõime purksi viimati võib-olla äkki eelmine aasta kuskil kaugel. Nii et very exciting. Küsiks ka, et mida te tahaksite vlogis näha kõige rohkem? Mis teid nagu huvitaks? Ma tean, et trenn ja toit huvitab väga palju inimesi. Aga kas on veel midagi? Kui sa tahad midagi näha, jäta kommentaar. Ma arvan, et ma nüüd tänasega lõpetan selle vlogi ära. Enne kui burgeri lammutamiseks läheb, siis kuna mul on pähe saab täna, siis ma tulin väiksele ringile. Raidol on sammud juba olemas, ta tegi veits tööd. Pühapäev on läbi, ma ei ole seda vlogi lõpetanud, aga McDonald's eile oli, kuidas ma ütlen, mõnus selline vaheldus, ütleme niimoodi, et ma olengi võib-olla elus McDonald'sit äkki 3 korda söönud, hästi vähe, aga nautisime ja nüüd on uus nädal ja ma mõtlesin, et ma tõmban selle vlogi otsad kokku. Kuidas te YouTuberid ütlete, et pange like ja kommenteerige ja subscribe'ige, siis mul on ka rohkem motivatsiooni teile postitada ja sisu luua. Järgmise videoni!